Ha, balanjo cukuik diagiah dek awak. Ha, kok anak ndak nyo anta pai sikolah, baru tu iko bana bini, ah, iko bini bala ko mah. Dok. Hah? Urang basiarak, Dok. Hah? Dah ulang urang basiarak dah. Oh, iyo, ah. Nonton filem dak? Ah, beda itu nonton filem. Caliak lah. Wah, caliak lah. Uda se pulang tangah malam itu, ah. Ndak ado tu tangah malam, pai mancari kepeng, nan pulang pai mancari pitih. Ndak ado, 50 ribu saminggu mah cukuik dek Da tu. Ha, lah bagi banyak, bagi banyak mah. Balanjo mah. Bilo Da agiah banyak? Patang bagi lo 100, bawa sonjo patang. Anak nak nyo agiah balanjo. Itu untuak pambayia listrik, nak pambayia, pambayia. Hanyo balanjo pitih tu sado untuak paruik inyo. Anak ndak nyo abih-abih doh. Nampak di rumah tu, buat kan. Alah. Manga kalau nang urang laku cakak tu ko? Manga? Tak, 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 tak. Lalu tadi, Dek. Pak, tu Ali lah kawan cak, ah, untuak jadi saksi baduo. Hah? Iyo, awak lapor ka hansip lah, KDRT, ah. Ah, lapor lah. Laki ah, mode tu je. Jangan ijo muko ni, Dek. Kama urang kantua, lah jam bara ari alun nyo bi tibo. Karajo, aku 10 ari. Pagi tibo ka kantua tu, pi diagiah tangguang jawek. Untuang lah alun tibo urang ado laporan iko nyak ni lah. Rancak nagari ko kalau ndak ado laporan, masalah nyak-nyak ni ndak ado, kan rancak. Awak tanang dinyo, rukun. Ndak babagai san. Nan inyak lah, nan iko lah. Nan ka diuruih. Ah, nan urang manggaleh tu lah tibo lah. Wah, ka ambiak kopi. Tu lai barasiah kantua ko mah. Ndak ah lah. Ah. Deh, Pak, ambo nak malapor, Pak. Laki ambo kekerasan, Pak, KDRT tu, ambo nak malaporan kamari. Sia ko? Laki ambo tu ndak laki ambo tu doh. Pi saksi. Den pi saksi, den sabaduduah mah. Nah, urang baduo ko lewat tadi mah, di muko rumah. Inyak sampai? Ndak. Itu kawan den tu nah. Saksi. Den saksi baduo. Saksi? Iyo. Oh, jadi laki ambo, Pak. Laki ibu? Iyo. Kanai, kanai tangan? Tangani. Tu baa kok ibu nan malapor? Iyo, tapi ambo nan kanai tangan, Pak. Itu inyo nan malapor, tapi inyo nan kanai tangan. Nan manangani ibu laki ibu? Iyo. Iyo. Iyo ka dia lah nyo, ibu biaso sajo. Astagfirullah, baa kok biaso, Pak. Ambo kini ka siko nio malapor, nio manganaikan kasus ko ka jalur hukum. Iyo. Ko saksi ambo bawo. Jan sampai nakin lu. Salasaian di rumah lu. Deh, kok salasaian di rumah, ko ciko bantuaknyo, Pak, ah. Ah. Iyo lai sabana kah? Sabana, Pak. Iyo. Ah, sia nan nampak ko saksi duo? Iyo, saksi duo. Ah, baa nampak tadi? Nyo jumbuih-jumbuih deh. Nyo jumbuih-jumbuih di tangannyo deh, nyo lampang, nyo tokok dek kayu deh. Nah, nyo tokok dek kayu deh, kan. Den kalau laki-laki mode tu, den ndak masuak gaya laki-laki mode tu, kalau manangani cewek tu. Iyo lai sabana. Den tadi ndak ado nampak den, den sadang balengah tu. Tapi suaro tadanga den. Baa suaro? Urang makiak-makiak, baa urang kanai tangan. Makiak-makiak. Iyo. Lari-lari kalua tadi nah. Iyo. Oh, balari dari rumah kamari? Iyo. Iyo. Lai nak nyo kaja dia. Oh. Japo, japo, japo. Iyo, dia, iyo nak, ya, kok wowoh lah, kok alah, gai. Iyo nak ado anjiang rumah dia. Ya, mungkin ado anjiang dalam rumah dah. Iyo. Iyo, salasaian salu elok-elok di rumah. Di siko salasaian, kini di kantua polisi lah kok bisa. Iyo. Iyo. Tapi apak keamanan di kampuang ko? Keamanan di kampuang. Iyo, keamanan iyo, den kok sarancak-rancaknyo salasaian elok-elok awak lu di rumah. Ndak bisa elok-elok deh, Pak. Bilang kanai tangan, Abah, elok-elok. Iyo. Beko babaliak lah, Liak. Yo, kok baliak tu ndak urusan apak lah, tu urusan inyo ki bini nah. Iyo. Yo, tapi den keamanan. Apak mauruih, salah inyo mintak mauruih soal tuntuik ka hukum. Tapi inyo malapor kamari tu, iyo den uruih masalahnyo. Uruih lah, manga, sudah lah, uruih elok-elok, elok-elok, Liak. Yo, urusan rumah tanggonyo ndak paralu awak masuak ka den, Pak. Inyo kanai tangan itu sajo nan uruih. Pak, keamanan nan tugas, Pak. Mauruih salah. Baa kaba tu yo masuak den ka dalam rumah tanggonyo. Yo, kok ka baliak nyo, kok ka indak tu urusan inyo beko lah nah. Nah, itu Pak tantui dah. Nyo ado Pak tantui tando tangan dulu, hukum tuntuik polisi. Itu nah, itu nan nyo mintak kamari indak baliak liak. Ah, nyo beko justru tuntuik, beko masuak lakinyo beko. Ko lah tabik lah rarau nyo. Yo, udah. Paralu Pak uruih itu dah, nan jaleh Pak uruih kini urusan KDRT nyo san. Yo. Urusan rumah tangga paralu Pak uruih dah. Den banyak urusan ni, beko lah Pak, nak iko san kanai uruih tu dah. Yo, den ado lah karambia nan kawin ka den turun dari lua. Urusan den di ma latakan. Nan masalah inyo nan heboh ha, baduo beko lah kaciak nampak di den baduo-duo mah. Ka sudah syaraknyo kah? Pinang di tangan ambo kah? Atau kok heboh sadonyo? Yo, tapi manyalasaian masalah ibu, ibu manyuruah balapor juo. Iyo, kok heboh di siko sadonyo awak. Dah, den ndak lah mangarati si Ontal kok dek itu tu. Nyak nyo panciang emosi den baduo-duo nyak ah. Deh lah, lah ka umbu-umbu lah namo apo den die, bah. Ado urang manciang-manciang emosi kan, cuma tadi ni kan mangecek ni, ado Aja mangecek je muncuang buruak ni, deh, beko deh lapik diko deh, kah, den puga diko, kah. Ah, cubo carito masalah buk tu. Ah, jan mangecek jan baduo tu dah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, aku je, Pak, ah. Aku laki, Pak. Ah, yo. Ah, Pak, Pak. Ado, Pak, lu. Duduak. Oh, anjak, anjak, anjak. Yo, salasai masalah Pak ko. Duduak, Pak, lu. Duduak, Pak, sepuluh. Eh, manga kin duduak, ah. Ah, kito dapat je. Nah, yo. Tanyo sasuatu doh, warga, eh. Op, op, op. Tapi awak warga lah siko. Samo urang baduo ni. Nan ka manyalasai masalah ko, den. Lah. Lah, tanang, tanang, ambo jalen, ambo jalen. Lah. Kami sabana cuman prank. Hah? Prank? Prank aja. Ya. Untuk konten. Tu mah kamera, Pak, kok iyo prank, Pak? Ko kamera? Hah? Astagfirullah. Ya tadi siko lah, Kak. Eh, ah. Ko mungkin ndak ka nampak, sadang musang duo ko ndak ka nampak. Kamera. Aduh, nampak ni tadi ni. Sini kok ada ni. Alah, bakaruah harang di dia baduo. Untuk YouTube, untuk YouTube. Di prank, Pak, kah? Prank, Pak. Iyo, prank. Ko kamera, kah? Nah. Licek, eh, lah jak tadi, Pak. Ni kok iyo sabana. Nyak emosi dia lah mambubu. Lah, pulang, lah, lah, lah. Pemirsa, demikianlah konten kami hari ini. Besok kita akan bertemu. Hai, guys. Manga ndak ngicik an sopreng tadi? Dia pindah, ah, tahu dah. Jan mangicik aja ang baduo lai. Pi batanyo. Ah, yun kicik lah prank, eh. Saya lebih nak tahu kok itu prank tadi. Prank ni kiro. Kok tahu den prank dia, eh, alah nak kanai kawan-kawan ni kan tu Ali tadi tu. Itu, inyo prank-prank lah sado. Lampi den bacakak jo Ansik tu. Den kok ndak sagan-sagan Pak Wali, den bayia jo kaki tu. Eh, eh. Den Piaka lah sakadang tinju ko kapalo nampak den nah. Nah, yo nak den rabuik lah kapalo den nah. Muncuangnyo yo bacirik. Cok ah, muncuang indik-indik. Laki tu dah. Cara milih di Ansik tu. Dah. Masyarakat yang nak pandai salah. Ka itu bantuak dipilih di Ansik. Iyolah. Ma Honda awak ko, ah? Honda. Eh, maliang, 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 maliang. Selan maliang, selan. Maliang, maliang. Prank. Ndak ado maliang siko nampak tadi. Hai. Maliang. Pakai sebo tu. Iyo, maliang mah, Honda ilang ado ambiak ah. Di ma ka ado kamera? Kamera mah? Ndak kamera doh. Iyo, maliang, yo maliang. Maliang sabana. Iyo, sabana, apolah kaja lah tu lah. Oh, maliang sabana. Maliang sabana, maliang sabana. Hah? Iyo, maliang sabana, deh. Dok, maliang, dok. Kaja lah ya. Halo. Halo. Kami dari tim Garundang. Iya. Jangan lupa seluruh warga masyarakat Solok Selatan, mari kita sukseskan acara Jalan Sehat yang diadakan oleh Partai Golkar tanggal 16 Oktober kini, mulai start jam 7 pagi dari SMP 3 Padang Aro, finish di GOR Rimbo Tangah. Iya, dan juga jangan lupa ada door prize, di antaranya adalah Ah, ya udah jumpa si Fenso. Hadiah utamanya, pai umroh. Ah, pai umroh. Banyak hadiah menarik lainnya, jadi jan lupo ikutan. Di Padang Aro tanggal 16, Garundang akan hadir. Oke? Oke. Halo, bye. Kayak laki-laki itu udah menangan-nangan cewek. Iyo lah sabana. Ya, dong, Kak, dia enggak, dia melengah. Cuma suaro. Cuma suaro danga den. Ya, ndak mungkin samo sajo jo Godok. Salasaian elok-elok awak lu di rumah. Ndak bisa elok-elok deh, Pak. Bilang kanai tangan, Abah, elok-elok. Iya. Abih ko babaliak lo, Liak. Itu kanai tangan dia tu, ah. Yo, kok baliak tu urusan inyo, laki bini, ndak awak lah manguruh lah. Iyo, rancak. Iyo. Iyo, kok baliak tu, manga urusan baliak. Ko baliak dah, Liak. Ko masuak laki ka dalam, ko. Ah, tapi dah tangih. Pai malapor kamari tu, iyo den uruh. Iyo, uruh, bijan uruh rumah tangga inyo. Nan inyo bacakak san uruh. Awak lah jarak. Ko lah kacik ampak dia, Dok. Iyo. Nampak tantui ni. Jadi, Pak, nanti tanda tangan dulu hukum tuntuik polisi. Itu nah, itu nah, nyo minta kamari ndak baliak, liak. Ah, nyo beko justru tu, beko masuak lakinyo beko. Ko lah tapi lah rarau nyo. Udah. Ha. Galak. Ya. Oke, oke, oke. Ya. Abih ko nyo lapor, ah, tibo di apo, ah, masuak lakinyo. Ah, tapi lah rarau nyo. Dah! Iyo, itu ndak paralu dah, udah tu. Iyo. Kan dulu. Takajuik. Ndak kini. Yo, itu ndak paralu tu, Pak Uruh dah, uruh ni kini nyo kanai tangan tu, Pak Uruh, ha. Yo, dia kan manangih nyo, kan manarong-narong, ndak paralu lah itu, Pak, tantri-tantri, dia jadi Pak Uruh nyo. Dia banyak urusan lain, apo anak ikung ka uruh-uruh tu kan. Kini ko nan masalah ang kato inyo kah? Hah? Aja dah ya. Inyo, Pak. Cubo kok ang nan tatang tu buliah mari, ha? Kok ka manarau-narau, kok ka marabi-rabi, tak ka paralu, Pak, tantri-tantri dia jadi apo-apo nyo. Dia banyak urusan lain, Pak. Nak ikut sakarajo nan urusan dia ni mah, datang kini ko nan masalah inyo atau ang baduo. Ko lah kaciak nampak di dia, Pak. Ni lah, lah kaumbu-umbu lah nama apo den dia, Bang. Aduh lah, mancang-mancang emosi lah, mangicek tadi. Oh, mangicek je muncuang ang, buku den lah bayar-bayar di ko den, ha. Lah, dari situ nah. Aduh, ngecek ni. Ini ngok-ngok mah. Ya. Ah, jangan ngecek, jangan, Pak. Dia balik. Dia balik dulu. Eh, mangaki duduak ah. Ah, kita dapat je. Enggak, enggak. Enggak, biasa, biasa. Enggak, biasa. Enggak, ang lah matur dah. Enggak, ang lah matur dah, Mas, ya. Ang warga siko. Yang keamanan dia di siko. Weh, dia nak matur siko. Eh, itu. Ya. Itu dia, Mas, ya. Mas, ya. Ang warga siko enggak? Nak nyagi balanjo. Untuak pambayia listrik, nak pambayia, pambayia. Hanyo balanjo piti tu sado untuak paruik inyo. Anak ndak nyo abih-abih doh. Entah-entah. Ngah kali suku gua. Nongol-nongol. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Lepas ni. Tinggal keluar sajo lah.